tseem sim los na, koj twb ua hauj lwm tej tiam tas thiab koj twb ua mov rau nyab noj tas lawm los? Niam, kuv twb ua hauj lwm tej tiam tag los, tiam sis mas xyov ua cas pas tas kuv nqa cov nqaij qaib mus rau nyab noj es nyab hais tias cas tsw tsw phem thiab nyab noj poob nthav plab xwb. Nyab hais tias muab muab nyab lub plab no es nyab mus ntuav ntuav, wb cia muab hliv pov tseg lawm xwb os. Es xyov yog ua li cas li os niam. Tsis muaj dab tsi os, tej zaum ntshe nyab noj tsis haum nyab thiaj li mob plab xwb os. Thiab niag qaib ntawd los koj twb tuam tib tua nag hmo lawm, ntshe tsw nyab noj tsis haum nyab thiaj mob plab xwb os, muab pov tseg lawm los zoo kawg mas. Hais tsis mas niam, nyab noj tag nyab mob plab ua kuv ntshai tag li os, kuv tsis paub ua li cas li ces kuv cia hais tias kom nyab txhob noj, wb cia muab nqa mus hliv pov tseg lawm xwb os. Maiv, es neb muab hliv pov tseg lawm ntshe hnub no tsis muaj zaub dab tsi ua su rau nyab noj li as. Niam, wb muab hliv pov tseg tas lawm ces tsis muaj zaub rau nyab noj ces nyab tias tshuav ob lub qe no ces kuv cia muab ua kua rau nyab noj su xwb as. Kav liam mas, tsam no nyaj Tuam yuav los lawm, Tuam yuav tau qaib los ua hmo rau nyab noj lawm os. Tsam no twb lig lig lawm ces kav tsij los mus ua hmo rau peb noj. Niag tsov tom no cas mus ntxim ntxub tag npaum ntawd, tsov noj tau, tsov mloog tau, tsov mob plab thiab lauj. Kuv twb ntshe kuv rau leb ntau tsawv lawm xwb os thiaj zoo li no xwb os, ntshe nws thiaj mob plab tam sim xwb os. Cas kuv tsis rau tsawg me ntsis kom nws tsa taw hlo kiag ne. Kav liam mas, tsam tshuav lwm zaus cas yuav chim siab tag npaum ntawd li. Tsov muab hliv pov tseg thiab yog nws noj ntshe tsam no twb tau hauj lwm los. Xij peem mas, ntshe tsis tau txog hnub nws mus xwb. Koj niam, koj npaj ntim ib qho mov, hnub no wb mus nrhiav ib qho teb, xyoo tshiab no peb thiaj tau ib qho teb los cog nplej os. Peb thaj qub twb ua tau ob xyoos lawm ib tsam ho tsis zoo es koj npaj ntim mov thiab ev lub kawm es txua tej wb mus xauj teb ib hnub tso wb mam li los. Koj txiv, yog li ntawd yuav mus nrhiav teb qhov twg na? Peb thaj qub los tseem zoo thiab ces peb kuj lam ua peb thaj qub ib xyoos ntxiv tso los mas. Koj niam, kuv xav tias lawv twb mus nrhiav teb thiab luaj teb dhau peb thaj ntawd nram hav, nplej zoo tas zog li ces ntshe xyoo no wb mus saib ib qho nrad, wb mus luaj ib qho nrad no. Deb zog peb qhov ntawd los nplej zoo ces yuav tau ua siab ntev mus ua li os. Mus los mus los mas, yog tias nplej zoo no ces lam sim mus ua ib xyoos es seb puas tau ntau os. Koj niam, yog li ces koj kav tsij mus npaj khoom es ib pliag no wb mus. Koj niam, koj ntim puas tau laib mov thiab npaj puas tau laib na? Lig lig lawm deb tsawv thiab ib tsam wb mus ces los txog tsaus ntuj lawm. Deb deb thiab ces ib tsam mus ho yog tsis muaj teb, daim teb yus nyiam ces ho ncig rau ub rau no ces ho lig lig, ho yog tias mus txog muaj daim nyiam ces nyaj wb los txog tav su xwb os. Kuv twb npaj laib los, mus ces mus los mas, twb lig lig lawm. Maiv, koj nyob hauv tsev ces pub qaib pub npua tej, es ib pliag ces koj ua ib qho hmo tos koj txiv wb os. Yog hais tias wb nrhiav laib teb ces tej zaum tav su xwb wb twb los lawm, ho yog hais tias tsis laib teb ces ntshe tsaus ntuj ib tsam wb mam li los txog na. Ua li os niam, yog li ntawd ces neb mam mus, kuv twb nyob xwb, kuv twb tsis ua dab tsi lawm ces ib pliag kuv mam li pub qaib pub npua thiab kuv mam li ua hmo tos neb os. Koj tuaj los Pheej, ua cas koj mus ntev luaj li, tsam no koj mam li rov qab tuaj na? Kuv tuaj kawg mas Maiv, twb yog tias ob peb hnub no kuv muaj hauj lwm es kuv thiaj li tsis tau tuaj xwb. Kuv yeej tuaj xwb os, es hnub no kuv pom koj niam nkawd mus tom teb los yog mus dab tsi kuv thiaj li tau luag los xwb, ntshai koj niam koj txiv nkawd cem kawg. Yog mas, hnub no kuv niam thiab kuv txiv nkawd pais xauj teb nram teb los, xyov ua cas kuv txiv yuav mus nyaum ua luaj li, yuav mus txwv tub txwv ntxhais ua luaj li os. Yog hais tias zoo li no xwb ces ntshe kuv yuav tsis tau txiv nrog luag tej yuav li os. Maiv, koj tsis txhob me siab os, txawm li cas los kuv yeej yuav koj xwb, ntshai tsam koj niam koj txiv txwv txwv ntshe koj hloov siab rau ntawm kuv xwb os. Txawm li cas los kuv yeej ua kom tau koj xwb es koj ua siab loj thiab mas. Ua Pheej, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb los txog tod lawm. Nkawd twb hais tias nkawd mus ib chim tsaus ntuj nkawd mam los no, ua cas nkawd tam sim los txog tod lawm. Es koj khiav mus ib tsam ib pliag kuv niam thiab kuv txiv nkawd los txog ces nkawd cem cem wb os. Ua li mas Maiv, tab sis ib ntsis tsaus ntuj koj txhob maj tsaug zog na, kuv tos koj niam koj txiv nkawd tsaug zog es kuv mam los nrog koj tham ntawm qhov tsev os. Es kuv mus lawm na. Niam, neb tam sim nrhiav laib teb los ua cas neb tam sim los lawm na? Neb twb tias neb mus tsaus ntuj neb mam li los no ne. Wb twb xauj tau ib qho teb lawm, wb thiaj li los ntxov ntxov. Es tshaib tshaib plab li wb tsis tau noj su li, kom tsij pab ua su rau peb noj. Aw, ua li niam, yog li ntawd ces kuv mam li mus ua su rau peb noj. Niag tsov tom ntxhais no cas mus tsis tsim txiaj li, tos tsis hnyoo, yus tawm plaws mus kiag qhov twg xwb cas tam sim tawm kiag Hmoob tuaj tham hauv tsev no li, ua tau dhuav plhu tag npaum ntawd li. Kuv tsis ua txuj tsis txhob paub dab tsi li, ib chim nws yeej teem hluas nraug tuaj tham xwb, kuv mam muab nws xyuas kiag seb kom nws tus hluas nraug mus tsis txhob tuaj lawm seb cas tej ntxhais no yuav mus tsis tsim txiaj tsis mloog yus hais li. Lis, cas ib hnub no tsis pom koj li na, koj pheej mus dab tsi lawm na? Cas koj niam wb nrhiav nrhiav koj kom koj nrog wb mus xauj teb no cas tsis pom koj li. Es koj mus dab tsi ib hmos no txog tav no koj mam tshwm ntawm koj, tsam no koj tshwm sim npaj zeeg koj yuav mus dab tsi na? Koj tsis paub tias hauv tsev no muaj hauj lwm es yuav los pab ua hauj lwm tej no los es koj pheej yuav mus leej dab tsi tas zog na? Txiv, twb yog nag hmo kuv nrog kuv ob peb tug phooj ywg peb mus yos tua nas es lig lig lawm peb thiaj tsis los xwb. Ho kuv yuav npaj nrog kuv cov phooj ywg peb mus tham hluas nkauj ua si ib chim peb mam li los es ob peb hnub no twb tsis muaj lwm dab tsi ua lawm ne. Ib ob hnub no peb mam li mus luaj teb, tsam twb tsis ua dab tsi ces kuv laj laj nyob thiab kuv nrog kuv cov phooj ywg peb mus tham hluas nkauj xwb os txiv. Lis, loj tag mus koj tseem kom txhib koj li cas thiab no na? Koj paub tias hauj lwm hauv vaj hauv tsev no ntau li ntau cas koj tseem pheej hais qhov mus ua si tas li xwb, nrog tej phooj ywg mus tua nas tua noog, koj paub tias hauj lwm hauv tsev no koj niam wb twb ua tsis yeej li no los es koj tsis paub los pab ua hauj lwm hauv tsev no li lawm. Thiab cas nyuam qhuav loj li koj xwb ib qho dab tsi twb tsis tau paub hlo li na, koj twb pom koj tij Tuam sav, koj saib koj tij Tuam yuav poj niam ib qho dab tsi twb tsis muaj li, vaj tse twb tsis paub ua li, txom nyem tag npaum ntawd cas koj tsis paub li, es koj tseem mus yos hluas nkauj tas zog li los? Zoo li koj, koj mus yuav poj niam tau los koj yuav noj dab tsi na, ua cas pheej yuav mus lees tag npaum ntawd li? Txiv, txiv, cas koj mus nyaum thiab khooj tej tub tej ntxhais tag npaum li koj na txiv? Koj puas paub tias kuv twb loj tiav hluas lawm, es koj tsis pub mus yos ua si thiab es yuav muaj kev lom zem dab tsi na? Mus tham hluas nkauj ua si tej thiab twb tsis muaj hauj lwm ua thiab mus yos noj yos hav zoov tua nas ua si rau xwb, ua cas koj mus yws koj tag npaum li koj na? Koj paub tias luag tej tej me tub me nyuam tseem me tshaj kuv twb tsis paub dab tsi, luag tej twb mus yos ua si tham hluas nkauj xwb ne, twb tsis yog mus txob dab tsi mus tua neeg mus dab tsi ne, mus tham hluas nkauj xwb, ua cas koj mus yws tag npaum li koj txiv? Tseem yog koj tij laug Tuam tsis mloog hais thiaj li txom nyem li no mas, kuv ntshai tsam hnub koj txom nyem ib yam Tuam es kuv thiaj li hais koj tag npaum no xwb mas. Koj yuav poj niam los kuv pom pom zoo koj mam li yuav na. Koj tsis txhob mus tham hluas nraug dig tsam tau cov niag noob tsis zoo tej es koj lub neej yuav txom nyem na. Kuv thiaj hais koj tag npaum no, kuv thiaj tsis pub koj mus xwb na. Yog txawm li cas los koj yuav poj niam no ces kuv pom zoo tus twg kuv mam cia koj mus tham, yog koj niaj hnub mus ua si no xwb ces kuv tsis pub koj mus kiag li no na. Txiv, kuv yeej loj tiav hluas lawm, txawm li cas los kuv yeej mus, kuv yeej tsis mloog koj hais li. Kuv twb pom tias tij Tuam thiab niam tij nkawd yog ob tug neeg zoo kawg, nkawd sib zog kwv kawg. Tsuas yog nkawd tawm tsev, koj yeej tsis pab ib qho dab tsi xwb, nkawd thiaj li txom nyem tag npaum no. Koj khoom nkawd tag npaum no twb yog nkawd mloog hais kawg mas txiv, cas koj pheej mus cem nkawd ua luaj li os? Kuv hais rau koj txiv tias kuv yeej loj tiav txiv lawm, kuv tsuas yog mus yos tham hluas nkauj ua si xwb, ua cas koj yuav mus txawv teb txawv chaw tag npaum ntawd li? Luag niam luag txiv twb tsis txwv luag npaum li no sav, twb tsis yog mus ua si dab tsi tej yam txhuam plaub, mus yos tham hluas nkauj ua si kev lom zem xwb es ua cas koj txiv yuav mus yws tag npaum koj na los? Koj niam na, koj cia li hais koj tej me nyuam no, tsuas yog koj tso cai, kuv hais thiaj li tsis mloog los mas, kuv hais thaum twg ces nrog kuv sib cav no xwb. Es koj cia li hais koj tej me nyuam, koj tsis hais ob hnub muaj plaub muaj ntug tsis coj tej niag poj niam tej niag sob niam tub los kuv tsis nrog koj lav kiag na, kuv hais yeej tsis mloog vim koj tso tsa cai, tej me nyuam thiaj li zoo li no los mas. Koj kav tsij hais na, koj tsis hais ces lwm hnub muaj teeb meem koj tsis txhob hais txog kuv. Koj txiv, cas koj yuav mus phem luaj na? Me nyuam twb loj tiav hluas lawm, me nyuam yuav mus tham hluas nkauj los nws mus nws los mas. Es txhaum plaub los kuv mam li yog tus lav mas, cas koj niam ua cuag li tsis yog koj yug li na? Yog li koj tsa koj tej me nyuam cai ces muaj dab tsi koj mam lav koj na. Kuv hais nej cov niam tub ib nkag ib nkag rau kuv xwb ces muaj dab tsi los nej ua nej mas, cas kuv hais tsis tau nej kiag li. Hais thaum twg ces nej cov niam tub ib nkag ib nkag rau kuv xwb. Kuv xav kom tau lub neej zoo xwb kuv thiaj tsis pub mus xwb mas, cas niam ua cuag li ntawd li. Luag hais kom tau lub neej zoo xwb niam mus yws tag pab tag tus tias kuv yog tus phem li lus, nej mas xyov li, kav liam nej mas. Ywj koj los mas, koj ua niam li ces kav liam koj. Koj txiv, tsis hais koj lawm, hais koj thaum twg ces wb sib ceg xwb os. Tej me nyuam no nws twb loj tiav hluas nraug lawm, nws yuav mus ua si nws kuj mus nws, ib chim nws kuj rov qab los xwb los as. Es yog koj yuav mus phem luaj li, cas es me nyuam yuav mus ua si thaum twg ces koj tsuas pom cem peb cov niam tub tas li nkaus xwb. Li koj yuav mus tham hluas nkauj ces koj mus koj los mas, koj txiv ces niag yeej nyaum nyaum los. Mus xyuam xim na, tsis txhob dag dag ib tsam ces txhaum plaub na. Es mus ib chim rov qab los xwb os, tsis txhob mus ob peb hmo na. Niam, yog li ntawd ces kuv pais ua si tham hluas nkauj los, yog hais tias lig lig ces kuv pw ib hmo tag kis kuv mam los, ho yog hais tias tseem ntxov thiab no ces peb mam rov qab los, yog hais tias lig lig ces kuv pw ib hmo na. Yog li ntawd ces mus es tsis txhob dag dag na, ib pliag txhaum plaub ces lwm zaus kuv yeej tsis pub koj mus kiag li los. Ab, cas aub tom tag hmo no hmo no, tej zaum yog niag Maiv ntawd teem hluas nraug tuaj xwb nws thiaj tsis los pw xwb mas, nws thiaj ua txoj zaum li ntawd kom wb txhua zog es teem Hmoob tuaj yuav rawm mus tham xwb mas, cas aub tom tag hmo no kuv sim sawv mus txhaub sob. Txhua zaus kuv txhom tsis tau tes, zaum no kuv sim mus txhom tau, kuv sim muab nws yws kom nws tsis txhob tuaj soj. Cas aub yuav mus tom tag hmo no yeej yog nws teem hluas nraug cia lawm xwb ntag nws thiaj tsis los pw na. Kuv sim tawm mus xauj nraum zoov soj, yog leej twg tuaj dab tsi tuaj phem los tuaj zoo ne, cas aub yuav mus tom heev tag npaum ntawd li, kuv sim mus xauj seb. Koj yog leej twg? Koj tuaj dab tsi ntawm no? Koj yog neeg phem los yog neeg zoo? Koj tuaj tub sab xwb los koj tuaj dab tsi, cas ntuj teb tag hmo no es koj tseem tuaj dab tsi ntawm no es aub tom tag npaum no li? Yog koj tuaj tsis muaj hauj lwm dab tsi ces kav tsij mus tsev nawb. Ib pliag peb dab tsi ploj ces peb ho liam tias koj yog tub sab os. Twb yog tias kuv tuaj yos tham hluas nkauj ua si xwb os, tsis yog peb tuaj nyiag khoom dab tsi os, peb tuaj tham nej tus ntxhais xwb os, tsis muaj dab tsi os, xav tuaj tham nej tus ntxhais tuaj ua si xwb os, tsis yog peb tuaj tub sab os. Ntawm peb no peb tsis muaj ntxhais tiav hluas nkauj es yuav cia nej tuaj tham na, peb tus ntxhais tseem tsis tau tiav hluas nkauj es nej kav tsij mus tsev nawb, peb tseem tsis tau pub peb tus ntxhais tham hluas nraug na. Es nej pheej tuaj zov tham peb tus ntxhais dab tsi? Peb tsis tau pub peb tus ntxhais tham hluas nraug nawb, es koj kav tsij mus tsev os. Nej tus ntxhais Maiv twb tiav hluas nkauj lawm, peb nyiam thiab peb xav tuaj nrog tham ua si xwb mas yawm txiv, ua cas nej yuav tsis pub peb tham nej tus ntxhais li na, nej tus ntxhais twb tiav hluas nkauj lawm sav ua cas nej ho tsis pub peb tham na? Tsis pub peb yuav nej tus ntxhais los peb tuaj tham ua si xwb os. Es thov cia peb tham nej tus ntxhais ua si ib pliag. Kuv hais tias kuv tus ntxhais tseem tsis tau tiav hluas nkauj thiab kuv tsis tau pub tham, ces tsis pub tham xwb. Cas koj yog leej twg cas yuav mus cav ncauj tag npaum li koj? Kuv yeej tsis pub kuv tus ntxhais tham Hmoob kiag li no nawb. Koj yuav mus tsev ces mus tsev xwb, yog koj tsis mus tsev ces kuv yuav cem koj ntag lauj. Tsij mus tsev, xyov koj yog koj Hmoob dab Hmoob dab tsi, kuv yeej tsis paub. Koj kav tsij mus tsev nawb, kuv tsis pub kuv tus ntxhais tham hluas nraug thiab kuv tseem tsis tau pub nws yuav txiv. Nws yuav yuav tus twg los kuv xaiv kuv pom zoo thiab kuv nyiam kuv mam cia pub nws tham, es kuv tsis pub. Koj kav tsij mus tsev nawb tub nawb. Tus yawm txiv, twb yog tias peb nyiam koj tus ntxhais, thov koj tsis pub yuav peb los thov koj cia peb nrog nws tham ua si ib pliag xwb mas peb tuaj deb deb tuaj tas zog li, twb tsaus tsaus ntuj li thiab tsis pom qab mus tham hluas nkauj qhov twg, thov nrog koj tus ntxhais tham ua si ib pliag xwb os yawm txiv. Txawm koj tsis pub peb yuav los lwm zaus peb tsis tuaj lawm, thov cia peb tham ua si ib pliag xwb os. Me tub na, cas koj yuav mus cav ncauj tag npaum koj? Kav tsij khiav mus tsev ces mus xwb lauj, cas koj yuav mus cav ncauj tag npaum koj? Luag tsis pub luag tus ntxhais rau koj tham ces koj tseem ua kom tau tham no los? Kav tsij mus tsev, pliag kuv mus tsev kuv nqa txiv taws tuaj ces koj sab ntawd. Kav tsij mus tsev na, cas yuav mus tawv ncauj tag npaum ntawd, Hmoob dab Hmoob tsi cas yuav mus phem tag npaum, xyov koj yog neeg phem los xyov yog neeg zoo na. Kav tsij mus tsev, kuv tsis pub kuv tus ntxhais tham koj kiag li. Maiv, Maiv, zoo li no es ntshe wb txoj kev hlub ntshe yuav tsis muaj hnub tau nyob ua ke li os. Xyov ua cas koj txiv yuav mus phem tag npaum ntawd, yuav mus khoo wb tag npaum no, xyov wb yuav ua li cas li os. Kav liam mas, txawm phem thiab zoo los kuv yeej nrhiav kom tau txoj kev tuaj cuag kom tau koj thiab tuaj coj kom tau koj mus xwb, yog tsis muaj koj lawm ntshe kuv yeej tsis paub ua neeg nyob li os. Txawm hais tias tau koj lawm koj txiv tsis pub wb sib yuav lawm los tsuas tias tau ua koj ib zaug txiv xwb ces tuag lawm los yeej zoo siab los Maiv. Maiv, kav tsij mus pw mas, koj tsis pw no es koj tseem teem Hmoob tuaj nyob nraum zoov es koj tseem mus cuag Hmoob los ua cas? Koj yuav mus tsis txim txiaj li. Koj niam wb twb mus pw tas zej zog twb pw ntsiag tas lawm, koj tseem mus ua dab tsi khuj khuav li, koj tsis txawj mus pw na. Koj tseem teem Hmoob puas yog? Cas koj mus tsis txim txiaj kiag li, koj tus me ntxhais niam koj, kuv hais koj tsis mloog kiag li. Kav tsij mus pw los me, cas yuav mus nyob ntuj teb tag hmo yuav teem Hmoob tuaj li koj, cas koj mus tsis txim txiaj kiag li, koj yuav ua kom koj niam wb puas koob puas npe los ua cas? Txiv, kuv niam tau teem hluas nraug qhov twg tuaj na? Xyov nws yog nws Hmoob dab Hmoob tsi, nws tuaj tham hluas nkauj xwb os. Kuv plaub hau tsis tau qhuav, kuv thiaj li tsis tau los mus pw xwb os, es koj hais dab tsi li koj rau kuv no txiv? Maiv, koj tsis txhob dag na. Tus tuaj nraud yeej yog koj tus hluas nraug xwb, koj teem tuaj xwb, koj thiaj ua txuj zov plaub hau koj es koj tos kom koj niam wb pw tsaug zog koj yuav rawm mus cuag koj tus Hmoob xwb mas. Kuv hais koj no kuv xav kom koj tau ib tug Hmoob zoo es tau lub neej zoo ua, kuv thiaj hais koj tag npaum no xwb na mas. Koj yuav tham tus twg koj yuav tus twg, kuv pom pom zoo koj mam tham me. Cas koj yuav mus dhuav plhu tag npaum koj es koj tsis yuav koj niam wb ntsej wb muag kiag li, koj yuav mus dhuav koj niam wb ntsej wb muag los cas? Wb xav kom koj lub neej zoo es kuv thiaj hais koj tag npaum no xwb mas. Kav tsij tsuag tsuag los mus pw, tsis txhob cav cav ntawm koj. Txiv, heev tag npaum li koj es yuav ua cas muaj leej twg tau luag tuaj ua koj tus vauv na? Yog tus tau luag tuaj ua koj tus vauv ces ntshe yog tus niag ruam piav tes lawm xwb os. Xis, kuv hais koj na, cas koj tseem mus cav kuv tag npaum no thiab? Kuv yog tus yug koj na, kuv xav kom koj tau lub neej zoo es kuv thiaj hais koj tag npaum no xwb. Yog tias kuv tsis yog tus yug koj mas tseem koj liam koj tsw los kuv yeej tsis hais koj li mas. Tsis txhob cav cav, kav tsij tsuag tsuag los mus pw os. Kuv pom zoo koj yuav tus twg ces koj mam li yuav xwb, cas koj pheej yuav mus cav tag npaum ntawd li? Koj tsis pom koj tij tuam los? Tsis mloog hais nim no lub neej thiaj txom txom nyem ntag mas.